Cä ila go̱o̱r bä ben kä live video, lakin bä ben kä live video kɛ gar nyam nan. Cɔala Sarah David min jiök ji̱ Nyan Ciɛw. Ɛŋu näk gatdä? Kɛ riɛm in bi raar kɛ thokɛ, kä bɛ raar kɛ wumdɛ. Go̱o̱r ɣöö ji̱n Nyan Ciɛw bi bä raar kä live video. Ji̱ män diaal ti nɛn i̱ gaatkiɛn kɛ ɣöö mëëdan ci kɔc ruac ci na jɔc ji̱n. Yɛn cuarɛ gaat cuarɛ kɛ puth. Ɛŋu mi ŋäci? Kä gaat te tɔn te ruɔri. Kɔn diaal ma ta̱nɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ. Ciek kɛɛliwdɛ amanda bä. Ɛnɔ duun mɔ ci jiök kä wut mɔ cɛ i̱ ka̱m dap. Thilɛ ciek mi la lo̱k gatdɛ mɔ cɛ guic kɛ bɛ gatdɛ bɛ pieth kä thilɛ ram mi pen jiök ji̱n bi dap. Ɣän kä ŋä ci lɔcdä jiök ɣän ka̱n yɛn. Man garä cä yɔ̱rä kä a bi mer kä pɛn. Kɛ ɣöö ŋa̱c jɛ ɣöö gar mi rueetdi jɛ kɛ päth da̱ŋ bäŋuan kä bia te macakɛli. Yɛn a gua̱n kɛ macakɛli garä. Gua̱a̱ tɛth in a bɛyɛ. Ji̱n bɛ bi bɛ apologize. Kɛ män diaal ti ci gaatkiɛn jakä ɣöö bi tekɛ riɛk te gööl kä cäŋ ci raan ci gar ci yiet jiɛn bɛ ben kä ji̱ Nyan Ciɛw. Thaban ŋäc jɛ ŋäc nyɛ ben tiɛw. Ko̱ri tëë kɔn tëë la tɛɛrä. Jiäkni lɔcdä kɛ wuni kɔ tin kulɛ li̱w kä thil kɔn cɔw ɛ jɛn ta̱a̱ la wi̱i̱ kä ji̱ bi wä kä wurɔ kä bi wä kä wurɔ. Mi ci gar jiɛ bi a bi pieth kɛ taap. Nyamɛ ɛŋu kɛ gaat nɛni? Ɛŋu kɛ gaat kä ji̱n diri gar go̱o̱r adi? Ni nyaadu mi naan kenɛ jɛ mi cuël Kuoth Nhial lä bɛ li̱w Nyan Ciɛw. Nyamɔ cɔalä Sarɛ. Mi ciɛ diri mi ciɛ la duɔ̱ɔ̱r cɛ dee te ŋi̱i̱c ŋi̱i̱c kɔɔru. Ɛ bɛ dɛɛt, ɛ bɛ dɛɛt, ɛ bɛ dɛɛt. Ɛ kui̱ garä. Ci bi moc kɛ gar. So gatdɛ mɔ mi wi̱i̱ yiëëd ɛ wi̱i̱ jiɛɛn mi kɛ ben kä live video, lazim bi ben kä live video. Bi lar kɔ man diaal te kɔn te cä gaatkiɛn cä kɛ lat kɔ bikɛ li̱w. Lazim bi ruac. Bi apologize, bi wee a malesh nyeri. Ciek mi la gak, la gak ni ji̱n kɛ puɔ̱ny ciek. Nyuth rɔɔdɔ. Bi gak kɛ puɔ̱ny ciek bäth bi kueth ni puɔ̱nydɛ ciɛ mëëdan mëë cɛ ben kä live video. Mëë cɛ ben cɛ wee cɛ mɔɔr cɛ bi gɔk. Cɛ wee cɛ guur cɛ bi gɔk. Cɛ ciek mɔɔr diaal cɛ kä gɔl. Ɛn Sarah David nyamä gɔaa. Nyamä bumbum. Okay. Ciɛ muɔɔr ciɛ jɛ gɔl, ciɛ guur ciɛ jɛ gɔl, ciɛ muɔɔr diaal ciɛ kä gɔl. Gat ɛmɔ mi wä wä duth piny, mi wi̱i̱ riɛmdɛ wä thuɔk bɛ duth piny. Kä kɛ ben kɛ apologize. Yɛn ɛ tɔ̱tɔ̱ni ciaarɛ jɛ. An ma tɛmɛ man ŋä kɛ Nyan Ciɛw. Cä dap. Kä cakɔ gaat thi ram mi kui̱cä nɛn pec dämɛ ca gɔany. Ji̱ ram mi ɣɔr Nyan Ciɛw go̱o̱ri ɣöö nɛmɛ biɛ jakä ɣöö bi ruac kɛ jɛn Nyan Ciɛw duun mɔ. Gaat mi ci raan a go̱o̱ri bɛ gatdɛ bɛ kueŋ kä TikTok, bɛ kueŋ kä TikTok. Ci na yɛ ŋäc kɛ ɣöö ti na kɛ yiey ti jiä. Okay. Man gatdä kärɛ niɛn mɛ nɛ ɣän ka̱n niɛn. Ka̱n niɛn nɛ wum gatdä lo̱cni jɛn kɛ riɛm kɛn thokdɛ. Gɔakɛ. Gat mä innocent. Kɛ gaat ti kɔn kuan lɛ dap wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n cuɔ̱cnɛ. Mi ciɛ nɛn ɛ ciek mi cɛ dap. Cɛ ram mi ci wä ko̱o̱r. Thilɛ dääk kɛ wur mi wä ko̱o̱r. Kä wä ji̱n kä ji̱ ciek la dap ni ji̱n. Bi wi̱c muɔ̱ɔ̱n biɛ dap bäkä. Rɛy mɛ cakili tin cɛ rut biɛ moc kä gat. Gat dämɛ yɛ to̱l. Kalɛ car ɣöö mɛ cakili mɛ a dɔ̱ŋ bɛ ben a bɛ kä kui̱ gua̱n kiɛ ɣɛ ɣɔn mi ci ben mi ci Kuoth ŋä ɣɔn. Cuɔ jɛ ŋa̱c kɔ ɛ gakdan kɔ mɛ can gaak mëëdan. Cä yɔ̱ɔ̱t kä a ka̱n ben kä live video ka jɛ ni kueth. Cä yɔ̱ɔ̱t kä ni da̱ŋ diɔ̱k go̱o̱r ji̱ bɛ jiɔ nyam gɔaa. Ɛŋu mɛ cä dueer nyamaar cä cɔwdu mac. Cä i̱ kueth. Kä ŋän ka jɛ kueth kɛ ŋän cä ciek cä jɛ la dɛpä. Mɛ nɛn ŋä ta̱a̱ ŋi̱i̱c ŋi̱i̱c jɛ ɔ kiri ben kä live video kɛ raan jiɔ malic. Kiri mɛ ben kä live video bi ŋä jiɔ malic mɛ can gak ɛlɔ̱ŋ kɛ mɛ yan cɔw mat. Mä cä cɔw mat kɛl kɛ ji̱ mä cɔw mä keŋä la lär kɔn cɔw ti̱ti̱ni. Jay kɛ mä luɔm kɛ kɛn luɔm kɛ dɔaŋ luɔm kɛ gat. Ma̱a̱t kɛ na. Okay. Mät na rɔ̱diɛn. Mä cä duundu mac bä dee jiök kä kɛ ŋä la lär malic dee pal dee jiök malic bä. Mä nɛn ŋä ba kä live video. Gat inan luɔc yiëëdä thi̱n. Riɛmdɛ luɔc ni jɛ thi̱n gat inan mä wä duth piny kä kɛ bä raar. Kɛ malic kä ri bi lat kɛ ri lat man gat. Kɔn nɛy ti̱ti̱ni. Ci nɛ riɛn tɛm ma wä ba te raar. Ciɛ ŋä ram mä dee mi cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ ji̱ ŋän ŋäc ŋä wä la lo̱w wä bä ruac kɛ ji̱. Kɛ ker mi ben kä bi apologize. Gar mɔ mi wä liw, gar Sara David mɔ mi wä liw. Kä nɛy diaal tin ci jak kä la mi raan. Kä lɛbɛ mɛ mac. Nyan Ciɛw lɛbɛ mac. Min ci laar mi ci duɔɔr mi ci lar kä ciɛ wä jay. Kä dɔ̱ŋ te raan kɛ riɛkdɛ mi yɔ̱ɔ̱yɛ tëëkɛ duundɛ mi yɔ̱ɔ̱yɛ. Kä ci thokdu ma thi̱n jiök raan ni gatdu mɔ ɛ bɛ li̱w. A ji̱n Kuoth. A thuɔ̱k a puc ma ta̱nɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ. Ta̱nɛ kɛ yiey te gɔw ciɛ mar, ta̱nɛ kɛ yiey te jiɛ. Ta̱nɛ kɛ tit. Na wä kɛ wä tueeni kä Damazin. Yur yio̱w piny bi wä kɛnɛ Nigeria. Biɛ moc kɛ yio̱w kä ɣöö raamɛ a jɛ tenɛ ɛŋu kɛ gaat, kɛ gaat, kɛ gaat kä. Kɛ gaat wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ɛ gat mi dee ji̱ wä lät kä duɔ̱ɔ̱r run kɛnɛ muɔlä kä nyaadu. Kä raan mi ben kä live video ben jiɔ nyaadu mɔ. A cɛ bi dap kiɛ nyaadu mɔ a bɛ lia̱a̱ jiɛ. Ji̱n mi ci gaak kɛ ciek Nyan Ciɛw. Nyan gɔaa mi ci gaak kɛ ciek la lot ni puɔ̱ny ran. Päl man kɛnɛ gua̱n. Päl gar. Ɛn cä dee mi maar kɛ ji̱ kɔ cäŋ ɛ ciŋ kueth mëëdan. Kɛ ben kɛ apologize. Ɛ TikTok inan ɛ can jɛ ŋa̱a̱r ŋa̱a̱r cɛ cɛn kɛ cal soldier. Min ci rɔɔdɛ jako cärɛ kɛ Salva Kiir. Mi näk na kä jiök na te rɛydɛ kɛ mal. Kä cɛ community kɛɛliw dɛ cɛ destroy. Dhol cɔal i̱ cal soldier. Män mëë ca ben ca dap ɛ moc kɛ buɔr. Kɛ kuec min dee tɛɛr kɔn jɛ. Min dee kɔ tɛɛr kɔn jɛ kui̱ ŋa. Kuec puɔ̱nydɛ. Kä kui̱ puɔ̱nydɛ. Cä yɛ ŋa̱c. Kä lɔcdä mi lan latdä, lan latdä ni kɛɛl liok ni wä wuni kɔn cikɛ thuɔ̱k kɛ lia̱a̱k tär ci duɔth ni kɛɛl kɛɛl kɛ kɛn ti kɔn ba kɔn dieth gaatdä kɛn. Mi yɛ thi duɔ̱ɔ̱r bä rɔɔdɛ bar wur. Ji̱n ciɛk bi duɔth kä bi gaat kä bikɛ pieth. Kuoth Nhial ɛmɛ cɛ kɔn kui̱ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kä kɔn a kɔn nɛy ti kɔn bi dap ti ram mi pen ji̱ dap. Cu ja̱ bi ciek mi tekɛ ciaandɛ gölä kä kɔn diaal ta̱nɛ kɛ rik diaal. Ta̱nɛ kɛ rik ŋän ta̱a̱ kɛ rik kä. Te ŋɔ̱a̱ŋ kɛ ŋɔ̱a̱ŋ kɛn ɛlɔ̱ŋ ɛlɔ̱ŋ ti kɛ rik wi̱c ji̱n Nyan Ciɛw. Ɛn Sara David inan tɛɛkɛ rikɛ cäŋ mi la nɛn jɛ thur rɔɔdɛ thur tɛɛkɛ rikɛ duɔth mi bɛ muɔ̱ɔ̱n. And then ɛn gaat tekɛ kɛ rik kiɛn. Gaat te kual pieth ti gua̱n ni kiɛn cikɛ ti thi̱n. Kä bi thok ma thi̱n. Bi rɛ kä la video. Bi bä apologize. Bi ɛ jiɔ ma tɛkɛ ma dee gatdu näk ciɛ ŋän nyama cɛ la malish. Kä ma ŋänä kä gatdu bɛ pual. Bi gar bi mi nani latdi bi ɛ lat. Bi ruac ba i̱ ŋa̱c ɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Mi wi̱i̱ gat nan wi̱i̱ riɛmdɛ wä da̱k a bɛ duth piny. Ɛn kä ŋäŋ ŋän nyɛ rool ni kui̱ ni kä bä tim. Bä kui̱ dee mɛ bä la̱t cɛ mɛ cä ben kä live video ci ram ci ŋä fuɔth wɛrɛ kä live video. Min ci laar kä ci laar kɛ lɛk du kä tɔ̱ kɛ ciɛ ta̱a̱n yiey te jiɛ ba kulɛ ŋa̱c dee ji̱n ti kɛ yiey te jiɛ. Ba ŋa̱c di a ti yiey te jiɛ. Kä gat mi wä li̱w kɔn diaal ba kɔ la ruac kɔ kɔn nɛy diaal män diaal ti kɔn i̱ ci gaat kiɛn la. Tin la wi̱i̱ki kɛ ɣöö mi cieŋ ci raan ci yiër jiɛn kɛ mi ci lɛ nä kiɛ juey kiɛ ci gua̱n jiäkni jɛ lɛ naŋ kiɛ ci Kuoth ɛ lɛ go̱o̱r kɛ ɣöö nɛnɛ bɛ yiëëdɛ bɛ lɛ naŋ. Bi lɔcdu bi tɛɛth kɛ lia̱a̱ ran. Bɛ raar. Bɛ raar thilɛ tɛkɛ män ti buɔ̱m buɔ̱m ti ci raan la dual. Kɛ mi latdɛ ciɛ ŋän kä ŋä cä la dual kɛ mi latdɛ Nyan Ciɛw. Ŋän la nɛnɛ ŋä mi tɛmɛ göör bä luek kä wuni. La luek jɛ nɛmɛ cɛ ŋä pen niɛn ŋän nyɛ ruac mɛ ŋän köör kɛ thaar. Köör kɛ thaar bi lɔcdɛ jath kɛ gat mɔ. Kɛ ɣöö yiey kɛ luɔ̱cni kɛ thi̱n riɛm mi naan ca bi nyɔ luɔ̱ŋ. Riɛm mi naan in kulɛ lo̱ny ɛn jɛ riɛmdu min kula wi̱i̱ ji̱n a go̱o̱ri gat a go̱o̱ri gat. A jɛ riɛm ni. Kɔn män rial ma la nɛn ma la mat kɔn. A riɛm mi ci riɛm jiäk ni bi lɔcdɛ bɛ jath. Bi lɔcdɛ jath bɛ ruac ni kɛ man gat biɛ jiö mi tɛk kɛ ma cä lar nyama rac ca duer. Cɛ la duer Sara David jiöni jɛ malec. Nyamaar bi gatdu pual. Mi ti yɛn kɛ gakdun yɛn ɛ Sara biɛ wä jiäk kɛ ta̱a̱dɛ ɛ gat mɔ jɛ puɔl. Kɛ guakä ku man gat kulɛ ti thi̱n ɛ wärä kä duel wal kä jiök jɛ thiɔw riɛm. Guic jɛ puc ɛ dee lɔcdɛ tɛɛr ŋän nyɛ ruac mɛ. Ɛn kä ŋu thilɛ mɛ bä laar kɛ kui̱ kɛ ɣöö nɛnɛ. A kuɛ̈th ji̱. Wi̱cdɛ mëë cä lat mëëdan cɛ thuɔ̱k kɛ ji̱. Kɛ mëëdan mëë ci ben kä la video la wi̱i̱kä. Cä lat ji̱ ba i̱ tɔ̱a̱c ni kä diaal. Kä mëë can gas ciɛ puɔ̱nydu yurɛ puth. Ciɛ puɔ̱nydu puth Nyan Ciɛw ciɛ puɔ̱nydu puth la lat ni ciötdä. Kä mëë ci ŋi̱ jakɔ kä ri ciötdä nyɔk kä media cuɔ biɛt. Cä biɛt kɛ ruɔ̱n cäŋ ni mi latdä kɛ ji̱. Cu biɛt kɛ ɣöö ŋa̱c jɛ puc ɛn ɣöö ciɛ ŋa̱c kä ɣöö nɛnɛ ɣöö bi raan dɛp cä gɔaa. Tɛkɛ män ti la thiɛk lo̱ckiɛn cär ni kɛ wuni. Mi ci ciek dap bɛ te thi̱n. Duŋ mi ci ben kä live video kɛ nɛ dan ci ruac kɛ ŋä. Ci ŋä jiö malɛ yɛ thuɔ̱k bi cäy dap kɛ ɣöö ka ciötdi mi kek. Ka ciötdi mi la̱t. Ci ŋä kueth kɛn diaal kulu ti diaal thilɛ mɔ kiri la̱t ɔ. Kä duŋ mi cɛ kul jiäkni ji̱. A ku pa̱ny kɔn lɛ jiɛ kɔn da̱ŋ rɛw. Dee cu gör kɛ ɣöö mi can cu nyieny. Mi kuŋä joc dee ŋä cu joc. Kä kua̱ joc ni ji̱ dee cu joc kɛ cu ja̱ bi raan pär a dem ni baŋ lɔrä. La kuɔm kɛ na gak. Kuɔm kɛ na gak. Kum nan ɣöö ci bi gak kɛ raan. Ɛnɛ rik ku ti kɔn ci jiäk kä wuni. Tin ca yio̱k ku cam. Tin ŋaar kɛ ji̱ ŋaar ŋaar. Ciɛ duundɛ ɛ yɛ raan tɛkɛ riɛkdɛ. Mi jäli bi jal. Bi wä kä wur bɛ yio̱k mɛr. Bɛ yio̱k ku cam. Cieŋ jɛn bi lɔcdu bɛ top a bɛ wä top ni gaat. Mi go̱o̱ri bi diël ma ji̱n cieŋ wä bum la diël kɛ puɔ̱ny ciek rɔa. Cu gaat kɛ cu kɛk. Kɛ wä gaat mi ci kɛ kɛk ɛ kɛ yɛ tekɛ mi ci jäk. Mi wee te mi wi̱i̱ gat ma wee wä jiɛ. Bi na luny kä jiɛ. Ŋɛn ŋäc jɛ mëëdan mëë ca wee gat ɛ wurɛ dan ɛ ci li̱w. Ci na jiɛ bɛ ŋuɔth rɛy duëël kɛ ni nan jɔk. Kä cu lia̱a̱dɛ bä la̱t. Tätdɛ dɛt na. Yɛn ɣöör nyan ciö ti la ruac. Canɛ tekɛ ɣɔn mi nä gaat kɔn. Thaban wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ tɛn i̱ ti la wä ti̱tni. Na wä kɛ ti̱tni. Bi thurɛ gat rɛ biɛ naŋ. Bi thurɛ gat rɛ biɛ naŋ bi wä ti̱tni. Di̱i̱l ni kɛ puɔ̱ny ran. Päl gat mɔ innocent mi thilɛ mi ŋa̱cɛ gua̱a̱kɛ ya wä no̱ŋ thi̱n kärɛ la̱r gua̱n kɛnɛ man ɛ kuëŋ ŋäc ji̱. Mi cia rom yɛn ɛ wut cɛ ila lat ɛ ŋän kä ŋä ba ŋä daap ŋän gat ɛn walɛ. Kɛ gift ni ti ca ka̱m kɔn ɛ Kuoth. Wut cɛ i̱ kuɛn kiɛ kä ri ji̱ kuɛn ciɛ wä jiäk yɛn ɛ jɛ mi ciɛ go̱o̱r ɛn gift mɔ ɔ biɛ ka̱m a biɛ dap a biɛ dap la dap jɛ. Kä gat ti kɔn in ca dap. Pär kɛ kɛ nɛy ti kɔn ca kuɛn ca kɛ nyuɔth kä ɣöö gat ɛmɛ ɛ bɛ kɛ gua̱a̱k ɛmɛnɛ ɛ bɛ kɛ gua̱a̱k ɛmɛnɛ ɣöö ka man ɛ ka kuɛn. Kiɛ kɛ ɣöö ka guic ɛ gua̱n. Gaat piɛth kɛ kɛ taap. Ji̱n bi bi apologize, gör ni ɣöö ji̱n bi bi apologize. Nyan ciɛ ɣöö bi ben bi apologize mi kɛ ben ka bi bi apologize. Ni̱n bä rɔw. Bä cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ ji̱ kɛ ni̱n bä rɔw nyan gɔaa. Bɛ leny ni ta̱a̱gɛ dan ci mɛ ci kɔc lat mɛ gak kɛ kɔn. Ɛ gat ɛmɔ a yiëëdɛ a cɛ iliŋ. Cɛ igo̱o̱rä bä liŋ a bi yiëëdɛ bɛ jiɛn. Ni̱n bä rɔw bakɔ bä raar kɔn diaal kɔn män. Tin ci gaatkiɛn ci kɛ laŋ dee kul ŋa̱cni ɣän ɛn bikɔ dap bikɔ moc kɛ gaat. Gat kɛl mi ca jiɛth bi raan cu cuc kɛ pi̱ethdɛ. Naŋ jɛ duel waal go̱o̱r jɛ Pampers, naŋ jɛ duel gɔ̱rä mi̱th jɛ. Cu gat na cuk nyɔ lam nyɔ. Yɛn ɣöör nyan ciɛ ti kɔn la lar kuath ɛna cu ja bia na kuath. Bi raan bi ɔ kum, bi ɔ kum thil mi cɔl kum. Gat ran mi ci kä lam, mi ci kä lam kɛ gat ran mi ci lam mi bɛ li̱w. Bi tekɛ ciɛn mi di̱i̱t. Kä ca kɛk du ca bi päl. Bi raan la dɛɛt kɔɔru, bi raan la dɛɛt kɔɔru. Gat dämɛ cɛ töl kamɛ ben kä live video bä ruac kɛ ji̱. Thil mi latdɛ kä gaat kä cä kä dee gaŋ cä kä dee puth. An cä diɛɛr kɛ yiey ti jiɛ. Okay. Ci nɛy diɛɛr kɛ yiey ti jiɛ ti latkɛ kuɛ la bi nɛy ben kä live video bi na ruac. Kä thilɛ support mi dee support ji̱ a community mi tɛm mi latdɛ kɛ ciek latdɛ kɛ puɔ̱nydɛ ciɛ wuni mi la nyieeny kɛ nyieeny kɛ kä rɔ̱diɛn. Ba rɔ̱diɛn näk kä rɔ̱diɛn. Kɔn män a kɔn ji̱ malä. Ma no̱o̱ŋ kä ɣöö ji̱n bi gat ran biɛ wä näk ɔ lo̱ŋ biɛ lam. Ŋäc ta̱a̱k in ci cuc kɛ jɛ kɛ ta̱a̱k. Kɛ pi̱eth gat ran ma bɛy bɛy. Ŋän ciɛ ŋa̱c kɛ ɣöö ci dap. Bɛ raar kä live video. Kɛ ɣöö ci la nhɔk i̱ a bi apologize kä ŋäc jɛ bi raan biɛ wä dɛp. Kä jɛn ɛn Sarah David cäŋ kuɛ te duer. Cäŋ tekɛ duer. Cu cup gan kɛ. Cu cup gan kɛ. Cu cup gan kɛ. Ko gaat tɔ̱ni nir kɛ dap ji̱n ko ŋuɔ̱t ti go̱rä wuni. Gat mi yɛ kɛn ɔ derɛ kam jiɛ ɛn Kuoth. Kä ci Sarah David cɛ dee wee gat dum ɛ bɛ li̱w. Ko gat biɛ ruer kɛ päth da̱ŋ bä ŋuan. Kä bi bi cuc kɛ pi̱ethdɛ la go̱r ni wä gatdä a bɛ puth bɛ ci gua̱nath. Kɛnɛ in yɛn. Ŋän ka̱n yɛn. Ci lɔcdä cɛ jiääk. Kä ji̱n Sarah, moc rɔɔdu kɛ ɣöö cu jaa cam kuän mɔmɔ tekɛ ri̱w. Moc rɔɔdu kɛ ni nan diɔ̱k. Pali. Käm ni cok mual. Män ɛn jɛn nyan ciɛ ɣöö lät jɛ kä duɔ̱ɔ̱rä bä lo̱cnä kä jɛ. Bä lo̱cnä kä jɛ. Gaat ca kɛ jek. Dap ca jek ɛn täätdä ci na ŋɔ̱a̱ŋ kɛ dap. Gat ca jek. Min anɛ innocent min kuɛ guiy. Tɛkɛ mi luäŋɛ. Min kui̱ guic ku wumdɛ kuɛ lɛ lɛny kɛ riɛm kɛ thokdɛ. Tɛkɛ mi latdɛ tɛkɛ mi luäŋɛ wi̱i̱ni jɛn. Kämɛ ni lɛpdɛ raar. Ci lotdɛ jal. Kä kɔn mi tɛkɛ mi la lo̱k kɛ yɛn man. Nɛmɛ ciɛ mi la go̱o̱r ɔ bi na biɛt. A jɛ la nyackɛ min cä lar kä video jɛ cup gua̱n diaal bia jɛ ciɛɛr. A jɛ cup gua̱n diaal ram a go̱o̱r ɔ bi jɛ loc bi loc ɛn lo̱k ɛ ɣöö nɛnɛ. A ba na dhɔl a ciek kɛɛl a ruaadɛ. Kä nyaadu mi nan ti ram ci mi jiöc ti ram mɛn ɛn jɛn ɛn Sarah David mi ruacɛ kɛ nyaadu mi lam a bɛ li̱w. Cɛ pek kɛ puɔ̱nydu a rua. Thuɔɔr naŋ kɛ kɛ ŋa̱c kɛ jɛ ɣöö thuurɛ naŋ kɛ jɛ. Kɛ ta̱nɛ kɛ yiey ti gɔw kɛnɛ yiey ti jiɛ. Yiëëk in gɔaa bɛ gaatku bɛ kɛ päl. Yiëëk in jiɛ näk kɛ gaatku. Ɛŋu mi naŋ nɛ ni gaat? Ɛŋu mi näk kɛ ni gaat? Kɛ tekɛ män ti ya cieŋ diaal ya kɛ dä ya kɛ dä biɛ nhɔk ɛ ɣöö ramɛ ɛ gatdɛ ɛ li̱w. Gat mi kɛ ci gua̱n nath. An ci lɔcdä cɛ jath ɛlɔ̱ŋ kɛ ji̱. Nyan ciëw video däm biɛ liŋ. Kä bɛ ji̱ ŋɔ̱ŋ is buɔ. Bä Kuoth thiec Kuoth ɛ moc ji̱ kɛ yiëë kɛ ɣöö bi ben gua̱a̱k ɛmɛ bi däk ni wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Kiɛ bi mi moc ni kɛ mal. An cä dee mi maar kɛ ji̱ kɛ ɣöö kärɛ apologize kɛ kui̱dä. Mëë tuk jɛ kui̱ ca i̱ com amäni te ca i̱ com kɛ kɛ. Kɛ mëë ben kä live video bi apologize ci biɛt. Cä lɔcdu ni kɛ Bol Mel kɛnɛ Kiir. Kä ŋäni ŋäc jɛ cuɔ riɛr ɛlɔ̱ŋ yual ji̱kä juɔc ji̱ cɛ ruac kɛ video. Bä ruac kɛ ji̱ a ka̱n gaak kɛ ji̱. Gat ɛmɔ mi wä wä duth piny bakɔ ruac kä la video nan kä bi na pal. Nyan ciɛw ci gat ɛmɔ. Ber ŋäc jɛ kä ben ti wä ji̱ lar mi la tuɔɔk kä kɔ. Mi ci gar cɛ tekɛ riɛw kä ci gar ciɛ lam la cual kɛ ji̱ ba ji̱ jiɔ ber muɔ̱ny kɛ päw. Bi ben mi kiri muɔ̱ny kɛ tet wunɛ kiɛ kiri muɔ̱ny kɛ päw la ŋa̱c kɛ jɛ wä jɛn ji̱ ram nan ci ran näk. Ba ŋa̱c. Bi gar biɛ bi muɔ̱ny bi ram man gar jiɔ malec mi tɛmɛ cɛ lar kɛ tuɔɔk. Kä cɛ lɛ wä tuɔɔk. Päliŋä kä gam ni kɛ jɛ mi go̱o̱ri bi gak kɛ jɛ. Gak ni ni kɛ jɛ pa̱ny di̱el ni kɛ puɔ̱nydɛ. Der di̱el mi lat di jɛ ɣöö gat mɔ biɛ kuny. Gat mɔ bɛ li̱w bi gat du li̱w. Ji̱n yiey ku jiäk ɛlɔ̱ŋ. Ca i̱ päl thi̱n ɛn kɛn nyi gaat jiööd diaal tha̱a̱ŋ gaat jiööd diaal ca i̱ päl thi̱n. Bɛ yi lɔŋ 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 bɛ yi lɔŋ. Ji̱n mi ci gak kɛ raan la gɔaa ni ɣöö mi ci ŋa̱c ko̱ cuɔ̱ɔ̱ŋdɛ ram. Jo̱n jɛ malec. Jo̱n raan malec bi raan jiö malec cä dui̱r. An käŋ mɛ gak kɛ ciek kä cä dɛp. An dee ben dee jiö malec. Kɛ bi kamdä kɔn a Kuoth bakɔ kulɛ tekɛ päläkä. Bi Kuoth ŋä kulɛ päläkä. Cu ja bi cuɔ̱ŋ ran biɛ bath nɛn jiɛ man gat rɛ dɛɛdɛ ŋuan a wänä nyan ciɛw. Thil ji̱ ram mi lueek ji̱. Ci ka̱y kui̱ ci kueth ci ka̱y kui̱ ci kueth. Kä ji̱n a go̱ri dap. Go̱ri dap kä go̱ri wun nuɔrä. Ma bi dap gat kɛ jiɛn dap a bɛy bɛy ma tanɛ thi̱n. Ko̱ nhöw. Cärä kɛ ko̱r. Cär kɛ ko̱r tɔ tar kɛ wuni tɔ. Nhɔkɛ ji̱ wut kä bɛ ji̱ päl. Kä bi gar biɛ pi̱i̱th. Cɛ cuc kɛ pi̱i̱th garä. Ber bi apologize. Ber bi apologize ni̱n bärɔ. Ber bi apologize. A ba ŋa̱c wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛn ɣöö gar mɔ thi ji̱ tet thi̱n. Go̱o̱rä ni ɣöö nyan ciëw. Wec ciëŋ maarɛ. Nyan ciëw jɛ bi raar bɛ apologize ŋa̱cnɛ jɛ puc jɛ ŋam kui̱ jɛ ɣöö tɔ̱ kɛ ci̱i̱tan wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Kɔn diaal ŋa̱cnɛ jɛ ɣöö a ram mi yɛ dä bɛ wä guäth ti̱ni. Ba kulɛ ŋa̱c di ɣöö cɛ wä guäth ti̱ni. Kɛ ɣöö ku gar mɔ ku riɛmdɛ lɛ lo̱ny gɔakɛ puc jɛ ɣöö bi gatdɛ mɔ. A bi riɛmdɛ bɛ thuɔ̱k. A bɛ li̱w banɛ guic ni ɣöö cɛ li̱w a jɛn i̱ gɔaa. Kiɛ gɔaa ni ɣöö bi na ruac kɛ jɛn nyan ciɛ bɛ liŋ ɛn video mɔ. Kɛ dap mi bɛy bɛy lɔŋ kä kɔ ci nɛ i̱ ŋɔaŋ kɛ dap. Mi ciɛ jiɛn wur cɛ i̱ jakɔ cɛ i̱ moc kɛ gar in tädi. Kalas kä gar muc kä Kuoth. Gaat ma dap kä kä mi wa wä läni yɛ kä yɛn wuni. Biɛ pieth kɛ taap, biɛ pieth kɛ taap, biɛ pieth kɛ taap. Ba wä läni yɛ kä. Mi ciɛ dap a ciek bia ɛ kuɛn ciɛ dap ɛ wur bɛ na wä lät kä. Thilɛ wur mi ti wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ci na lät kä. Wut kɛl bɛ nɛy diaal bɛ kɛ moc cäŋ ni ram ci maar kä jɛ bɛ lät kä. An ca buɔ lɔ̱ŋ. Ci lɔcdä tɛth kä gar nuŋ ti̱i̱t inan. Min kulɛ wi̱i̱. Thil mi bä lat ɛlɔ̱ŋ go̱o̱r rɔ nyan ciëw a jɛ bɛ apologize. Nin bä rɔw ber bi apologize bi bä ruac. Jiön na a cä dui̱r. Yɛn ɣöör kɛ ruacɛ kɛ jɛn nyan ciëw mɔ wä gar mɔ mi wä li̱w ba kui̱ wi̱i̱dɛ. Ko lar jɛn kɛ lɛpɛ. Kɔn mani gan bi gaat kɔ bikɛ jak kɔ bikɛ kulɛ nä. Ŋäc jɛ wä mi tok bi nhök kɛ wur ɛ wä riɛk. A cia run nhɔk bia wä gaak. A cia te kɛɛl gak yɛn. Ciɛ cu jiɛn gat biɛ cu pieth ci ram mi lo̱k gatdɛ. A cäŋ wur cɛ ku jiɛ yɛr alo̱ŋ kiɛ wur ca dhal ɛ pieth gat rä bi gat ma biɛ pieth ba wä nhial. Biɛ go̱r kä wä gat du min ci ni wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n a biɛ pieth bi rɔɔdu jak kä wä bi rɔɔdu moc käläfu. Bi rɔɔdu rial kä ko gar mɔ biɛ pieth cäŋ thilɛ yio̱w te kam kɛ jɛ gua̱n biɛ pieth bɛ wänä nhial bɛ gua̱ wut bɛ cu. Bɛ raar. Bɛ raar nyan ciëw nyuɔth mändu. Nyuɔth thuɔ̱k in la la̱t kɛ ciek. Bɛ ruanyi loc lamdu mɔ loc ni jɔw. Loc ni jɔw gar mɔ tëk mɔ wä li̱w ca bi kui̱c community kɛ li̱wdɛ. Ca bi kui̱c. An ca bi wa lɔŋ.